Республикаса власьт петкӧдлысьяс 25-ӧд воӧдз мӧвпалӧны нуӧдны Комиын матӧ 100 километра выль би линия регионса автомобильнӧй туйясын. Уджтас серти сувтӧдасны 3000 пӧнар, нюжӧдасны торъя би видзан система 58 участокын. Ухта, Сосногорск, Луздор, Сыктыв, Сыктывдін, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін, Мылдін, Емдін, Княжпогост, Чилимдін да Удора районъясын. Ещё раз подтверждаю, что мы уверены, что эта работа совместная будет завершена в срок, с высоким качеством. Никаких тут нет у нас сомнений, потому что, ну, вы показали, что вы не просто там что-то купили и куда-то поставили. Вы это делаете сами, за это несёте ответственность и несёте гарантию. Уджтас пӧртасны концессионнӧй сёрнитчӧм подулын. Сьӧм юкасны республикаса туй фондысь республикаса юралысь пасйис. Бур выльпӧртӧмъяс вермасны донъявны матӧ 150 000 олысь.